Ez ser çavê xwe diçûm, ez dirim firnê û ez nan tînin û em tên malê. Em xwarina xwe dixwin û em dirin şixul. Wela em çîna anin û şixul tune ye. Rojê em çiyarakê vedikin. Saet heşt dirim, saet heftê heftê êvarî em tên malê. Perê min isbûê 2500 wereqe ye. Hew. He? Wela em didin çeka ji xwe re. Na ev çekê min î gemar ê şer'an. Me deça me em narin me deçê. Em diçûn jî em kişlan bûn. Çalkê em diçeqitîn çalkê na û em cê derketin. Min got bavê xwe min got baba herî em here herî em ne me deçê de. Em ji xwe diçin erd goher. Roja şixul tune be em tên cê konter ba hevalê xwe û em adizbûna em tên vê dekê û em çixara vedixwin. Em qehrar li çixara vedixwin. Cam û bavê me nizane em çixara vedixwin. Em di cî vedixwin. Em em dixwazin de çixara berdin em nikarin. Çixara welgî lê tenê. Ez dixwazim bişixulim hew. Rûniştî çê nabe. Hema em dişixulin, hema em ca xwe bavê xwe xwedî dikin. Ez dixwazim ratibê min baş be. He? Mekanîk. Wala em mekanîk dişixulin û em ev motorê xerabe em vedikin qet'ê kêm em tînin û em lê dixin. He? Wala li min dixe bet heqê min de ye. He? Wilo şiqamekê di dua li min dixe wiha. He? E wilo dibê dibê her miftakê bîn ez dirim xêrî wê miftê tînim. He? Ez elimîm bes ne gelkî. Em dirin me deçê dî em ne şatir in. Em ne şatir in îca Min got baba min cêr derxîn ez ê herim ji xwe re sinaetekî bigirim çêtir e. Erê perê meelmê min didime ara didim çend wereqekî û yê din didim ca xwe. Ez têm vê dekê ez ji xwe re dilîzim. Em pênc heb in û ez çûkê malê min, bavê min xidir re difiroşe. Birê min wana ê dirin asayîşê, yek asayîşê de yek bavê min re yê û ê din jî betal. Keva gi malbat davêjin ser dibistana û dibistan jî davêjin ser malbatê yanî dibêjin ino ino mamosteyê dibistana gerek ew her tiştek pirsgirêk li cem zaroka çêdibin gerek ew li ser bisekinin. Li vê dekê dibistan jî dibêjin û na û pirsgirêkê zaroka gerek malbat li ser bisekinin yanî li vê dekê ev xala ku winda dibe û û em nas bikin bê ev erkaya li ser kê yê li vê dekê pirsgirêk mezin çêdibe yanî ji ber zarok dibînin ne ev davêje ser xwe û ne ev aya davêje ser xwe bi serê xwe dimeşe yanî li vê dekê keva derdikeve kolana digên zarokin din. Ev zarokên din belkî ê ne xwedî malbat bin, ê malbatê wan li wan napirsin û gelek pirsgirêk li cem wan hebin berê jî ki şoreş çêbibe yanî. Em nabêjin ino şoreş her pirsgirêk şoreşê bi xwe yî jî yanî. Na ê gi ê gi berê gi wek dibêjin ino ino îstîdadek wî mieyên heyî ji ji va pirsgirêka re li cem wî na çênabe. Vê rekê gerek em giş li ser bisekinin. Li dibistana hene mamosteyên bi taybet ê psîkolojî ne yanî gerek li zaroka xweşikayî bar rûnê û bar nîqaş bikin nas bike bê sedema va pirsgirêkê li cem zaroka çi ne yanî. Keva zarokek biçûk bi emrî neh sal deh sal bi çixara vedixwe meselen ew ew heta mişrûbê vedixwe fevaya ekîd pirsgirêkek mezin e yanî. Gerek pê rûnê û gerek elmetî malbatê bike bê ino ev zaroka we tişkî wilo dike. Leno belkî malbat ha jê tune ye û li vê dekê malbat jî gerek tiştek pê çêbibe bi dibistana jî têkiliyê bike bê va ev zaroka ya meselen tiştek wilo li cem wa heye em ji destê me meselen derketî hûn karibin tişkî jêr bikin. Dina wala ez dixwînim ez beklorya edebî me. Carê wexto feraq min çê dibe ez têm biryal dost xwe nêzî. Ez têm dîsa xwe dikê nav hevalê. Û ez heval mevalê min gişt li vê de derketin Ewropa. Ca hinek hevalê min ên li vir çêbûn. Ca ez zarim têm wa dirim konter dilîzim ji xwe re biryal do. Bîbî fûl dilîzim. Ez edeb îngilîzî dixwînim. Kêfa min jêr tê erê zimanê min giran be kêfa min jêr tê. Ha ha ha. Ya weled. ويلي يما ملام ملامتهم ملام ويلي يما ملام ملامتهم ملام لابس لباس محمد ابيض ينطي علامه يلي عشقان مصبح بالدنيا وسويتي هلا بشكل عام يعني خلال الأزمة اللي موجودة مرت فيها سوريا. أغلبية المشاكل والسلبية اللي ظهرت من عند الطفل كان سببها أنه تغير الجو عليه يعني بشكل عام، انتقاله من منطقة لمنطقة، فقدانه لأصدقائه وأقاربه، فقدانه للجو الاجتماعي اللي كان عايش فيه، أدى إلى الظهور سلبية بشكل كبير عنده. غير هاي أنه ظهر عنده فقدان للمدرسة اللي هو متعود أنه يروح لعندها لإلها لهالمدرسة هاي، فهاي كمان من الأسباب اللي أدت لهالموضوع هذا. قسمنا الأطفال لفئات عمرية، أنه من 6 ل 12 هن أطفال، من 13 ل 18 هن يافعين. عم نعطي 20 جلسة دعم نفسي للأطفال، بالإضافة للعب حر ولأعمال يدوية. نعطي 12 جلسة يافعين، ونعطي 10 جلسات للأمهات لأنه الأم مرتبطة بالابن مباشرة. صفي أصدام مدرسة صناعة شتي ناديا بلياردو، يعني كيف مش بلياردو، هوايتها بلياردو، بلياردو وسباحة. بس أنا منا علمي الكترون على أساس يعني تلفزيون بصلحين تشتغل دورا بصلحين، بس أنا حاليا منا علم نظام دبي دبي بكالوريا وني بعلم. ناس قال كي ناطالين از خوازم من کردستانی بس نه انا ایا مدرسه هم خلاص خوب شو هاوینی زم سمه هاوینی زش خورا بگم. الصفي أصدامة مدرسة عربستان استين برج بو سي يعني وفا شارع عام شخورت كان وسا خوتين الشباب ما قش هوالي ام هوالي هذن بهفدور دمشينا بهفدور دارت كافن. إيه ومدرسة ما نظامي يعني ام درن بلكي سي چار طالب هنا ياتنا حصاقنا قدمينا فتقارن ولي ام چار حب مالي دنا. ويعني بابي جامج مرازي بس بابي منقل كحر رازي نامراد من هف دبي چمات ميطورا سوارتي چمات خردك وسياراتك اري واز وحيدم. ويعني بابي مش بخست انه جمر خست انه جبو عقلي تك في سري مد ولو. إيه و و وانسا اخوتي ننحرو. امتين نادي جعاستي وحراز وبابي اخويا امراد بنهب. و وشغارة يعني شغارة عادي. باش شغارة وباش نتشكيدن نح افتشتين نزا حب وحشيش وافتشتي ولو. باش ام شغارة إيه؟ ويعني أه. وامنا شغلا. ادوركني دبستاجي بواجبي خبره ناب يعني. بوي طلاب هرن ساعتك دوي ببن ويدور الشارع بمين يعني. فما بات الفيديو كي جيرانا المدرسة يعني بكون شو دركتن الشارعي. فالفيديو كي تجي ما تشيبو مديز فكر انه انه شورش عمي يعني. شورش هون داكري هشتي زاروك دوري خدني كيفن. فزاروك جلا الجي موزيكي بي الجي سبوري بي جلا شخور بخوينه دبي در كولانا يعني ودكي حواله. غير يجنو دكي حواله ايج باش بن ولا باش بن فاتش تاجواد دستينن. الفيديو قال لي ديجي هي سبب اساسي انه انه افزروك يا انه بالفعل نظام بيت تشاش وتشنا شاشة يعني. كبعد بين انه انه مثلا كسك سلاح دستيناد هي وكسك جي حزدك يعني. فجي انه جي وري وينا انه افتشتايا باش يعني. نظام بين انه افتشتايا انه نجري داي ويناي كزاروك يعني. جري داي كسن مستر ابانا جي قضيه جي مستر يعني. ديسا زي فكر انه مالبات دوراوي حري اساسي جي وسدم جي جي وايج كار چرسره بكجي مالباتي يعني. از طالبه سینام بس بكالوريا تخوينو خوندنا باشه و واستين بينا جيش عاجزي وعلاقتها مالي نقل وزيد اجنا وما كي زيد كم المانيا زي المانيا خوندنا خوبكم. بري والله بس بين نظام بين نظام شغالة مش عاجزي ولا ما خوش نه خوش. نه اینم فافا خون بس ام فاچ غالة والله بي بيسي بس ام فاچ غالة شو مالا باش. نقلك والله بس درين. والله ما خوندنا وكبري. نا نظامي. أستاذ مرون مقاتل. فوضاي. فوضاي. طلاب ناكا بالصفاد. Masxarayî û kes nake ev sefa de. Dersa gelkî nadin me li wir. Û em saet di do sê tên heta şeş heftê êvarî em dirin malê em behdela dixwin. Dibê çima tu dexiri? Ana tiştê herî şaş em dibêjin, em dibêjin ino evaya zarok fêm nake dijî bixire yanî. Ino hîn hîn zarok e yanî. Li vê dikê em ji bîr dikin ino ev zarokaya wê sibe evaya êk êk rêveberiya vî welatî bike, ev êk parastina vî welatî bike. Nizam yanî weda wilo bimînin û ev zarokana wilo bimînin. Teban hîn ti îhsaî negotin bê bê çi qeys nisba wêna heye yanî. Ji zaroka ji sedî çi qeyseyî ev nisba em dibêjin înhîrafê be û cramê be yanî nava te hebe. Bes lê yanî nisbak baş heye ez zanim yanî. Ji ber em dibînin li şerayê. Ana DAIŞ derbasî welatê me bûyî ferojê bê em ê giş bibin xwedênek teban yanî wê zarokê me giş bê meşrûeyê cramê bin yanî. Ez sefa niha me, ez xwendina min kêm e, ez tên vir ji xwe re wesa xwe tînim. Ez çixara ve naxwim, pîs in, sînga yekî dêşînim, îstîhdar însan dike. Bavê min staz e, ez carna tê vir adiziyat dikim ji ber ez tên vir. Xor tê vir heman şer'a, şixulê wan tune, şixul vir nemaye, îstîhdar zaroka tê. Carna te'de dike bî kon em tên vir siba heta êvarî em dirima nema dixwînin. Em dûrî xwendinê dikevin em tên vir. Bavê min şer dike, aciz dibe, dibê nar em tên. Em ji Amûdê ne, em ji ber meşakila reviyan Qamişlo û min nadî îstîlam kiriye, nadiya Xboxê û weda jî nexweşî yanî û min ez talibê cama me endesa zîra ez dixwînim sala dua me min ji ber weda weda wehdas min terk kirî yanî û rê nexweş e û li vê de kê jî min nadiye zarok tên vê de acizî em tên vê de bêhna xwe derdixin nav şebaba de û em li wan miqate ne. Zarok tên wela ji siba heya nîro tên yanî û jê pêv giş xort em dilîzin bi hev westa xwe der bêhna me derdikevin nav hev de. Yanî di rojê zêdî sed zarokî tê vê de dilîzin ji xwe re ew jî bêhna xwe derdixin. Feqîra aciz in tên vê de çêtitir ji cehda wan. Lîsk konter bilûr fîfayî pês yanî her çi me bê em nayên mihtac tişkî bin. Na em nayên çixare zarok vê de çixara ve naxwin. Yanî giş li he bi edeb in û giş darê camêran ê tên vê de û marûf in yanî û em jî li wan biqatin em nayên kes nêzîkî wan bin. Li vê dekê heta lîstokê zarokê me jî bûne bi rengekî ê nêzîkî şoreşê bûne bi yanî tiştên cem me çêbûne em em Yanî nizanim gelekî em li ser disekinin yanî li vê dekê heta teban êg êg xwedî biryar bûn êg xwedî sultet bûn li vê dekê gerek ew jî ser van tişta bisekinin yanî ne tenê mezin gerek merov haj wa hebe zarok li vê dekê gelekî muhim em ser wana bisekinin yanî zarok evê kolana gelek xelk wana îstiqlal dikin yanî evê xwedê misal gi mihelata bin gi ev kesekî dixwazin tiştê xwe bifiroşin yanî nabêjin ev zarokaya meselen Hîn ne ne xwedî mesela ino ne gayê merhelakê karibi çixarê ve xwe em bibêjin yanî. Fe heta gil herab xwe bin jî yanî ême em li vê dekê civaka me xurt e yanî. Keva gî mesela ev zaroka ya bê çixarê bixwaze ez karim malbata wî bidim û bistîm yanî. Vaya erkê wî jî yanî bela nebê ino ino wî mesela ev zaroka ya na li mal li mala xwe bê bê yanî ne biçe ev pirsgirêka li cem wî na malê ye yanî. Na keva gî giya cem me gerek ez jî herînar biştexilim biaxivim jêr bêjim ino ev zaroka ya hatî cem me çixara vedixwe mesela yanî. Ne ino ez bifiroşê me ez heta ê firata bifiroşê me jî ez bê no em ne irkê bin xilas ê min hûn miradê xwe firotê yanî. Fe vê dikê em digên ino ino ev çikaya yanî mesûliya me giş heye em giş berpirsiyarê vî tiştî yîn yanî gi ê dibistana bin gi malbat bin gi li şareyê bin gi xwediyê mehelata bin û teban a herî ya muhim jî yanî ê gi ê gi vê dekê hukm dikin ê gi xwedî siltat in ê gi xwedî biryar in yanî karin va va mezahira gi li malbata be û li dibistana be jî heta qewanîna derxin. Qanûnan derxin inu inu zarok kêmî 18 salî meselen çênab inu çixare bên firotin taban bi tişkî emelî yanî ne inu wela bêjin qirarkê derxin û bes yanî na inu xerametin tê dihebin ji xwediyê mehelata re ji xwediyê seydeleya re jî yanî zarokin bûne aneka inu ne bes çixara vedixwin yanî heba vedixwin meşrûbê vedixwin û me zahir taban gelekî li dibistana çêbûyî ji ber ez mamosta dibistanê me ez vî tiştî gelekî dibînim yanî meşrûb gelekî li dibistana Yanî jin yanî keçik jî û xort jî yanî ne bes xort tenê yanî. Wek me got yanî erk ser me giş e.